An Comhrac. Bhí mo bhád beag iomramh ag dul le sruth na habhann, agus mé féin i mo luí ina dheireadh, gan mórán airde agam ar aon rud. Ní fhacathas lá chomh ciúin leis go minic, gan sméamh san aer, néalta móra ómóracha samhraidh sna spéartha, uachtaracha agus iad go codlatach, beacha go saothrach agus go dornach i mbéal gach bláth dá raibh ar an mbruach. Plab plab an bháid tríd an uisce ciúin ina shuantraí i mo chluais. Sin a raibh le feiceáil nó le cloisteáil agam an lá buí samhraidh sin. Leisce, leisce agus codladh, codladh agus leisce. Bhí an dá rud orm ionas go mba chuma liom cá seolfaí mo bhád nó cá bhfanfadh sí. Ach mé i mo luí ansin ina tóin ar sheanchótaí agus ar shúisí gan aird agam ar aon rud beo ná marbh agus mé ag ligean do mo smaointe fánacha teacht agus imeacht de réir a dtola. Bhí cosúlacht ar mo ghadhar seilge a bhí ar an mbruach go raibh sé chomh codlata lena mháistir uaireanta agus é tamall roimh an mbád. Luigh sé síos ar a shuaimhneas go mbínn féin agus an bád ina dtosach air, agus ansin Nuair a bhíodh sé scaitibh romham arís d'fhanadh sé ar a shó liom dreas eile. Socúlacht agus síocháin. Ná bí ag caint ar an tsocúlacht ná ar an tsíocháin ná ar an gciúnas a bhí ann an lá fada samhraidh. Ba dhóigh le dhuine, a leithéid sin de lá, nár doirteadh fuil, nár tarraingíodh claíomh, nár caitheadh gunna, nár cuireadh ionga i bhfeoil na bhfiacal i gcraiceann riamh ar an saol suairc síochánta seo. B'aoibhinn a bheith beo a leithéid de lá cinnte. Bhí sé de leithscéal agam go rabhas ag iascaireacht bhreac, ach má bhí, ní raibh ann ach leithscéal. Bhí an slat i mo ghlac agam, cinnte, ach má bhí, sin a bhí d'aird agam ar ar an iascaireacht, ach mé ag breathnú uaim go leisciúil ar Bheanna Mhaigh Eo agus Dhúiche Sheoigeach a bhí sa sá na spéire ó thuaidh uaim. Scáth scamaill ag imeacht tharstu ó am go ham ar nós scamall na feirge ar éadán duine. Bhíos ar tí mo chóiriú a ghliondáil suas, ligean don bhád imeacht le sruth agus mo shuaimhneas a ghlacadh, nuair a thugas faoi deara a chorraithe is a bhí mo ghadhar seilge. Sháigh amach na maidí ráimhe leis an mbád a choinneáil gan dul le sruth, ionas go bhfeicfinn céard a bhí ag cur as don mhadra. Bhí sé ina sheasamh ansin i bhfasach, 10 slat den bhád agus 5 slat den bhruach, ar ghob gainmheach giolcach báite a bhí ag dul amach sa sruth gan aird aige ormsa ná ar mo chuid feadaíola, srón air, cluas air, súil air, an uile bhall dá bhall, an uile chéadfa dá chéadfaí ar bís, é scartha leis an leisce, é chomh beo bíogach le haon ainmhí dá bhfaca duine riamh. Saighead i mbogha, saighead a bhí ar an tí a scaoilte a bhí sa ngadhar seilge sin. Scaoileadh an saighead go tobann. D'imigh an saighead sin as an mbogha le luas na gaoithe. Chóiríodh an t-uisce thart ar a ghob gainmheach giolcach báite agus nuair a d'fhéad mo shúilse a dhéanamh amach céard a bhí ar siúl, bhí an gadhar mór rua ina bhastó i rud éigin san uisce tanaí i measc na ngiolcach. Ann a bhí an choimhlint ansin, ann a bhí an chóiríocht, D'éirigh piúteach agus gaineamh in airde ón ngob ionas nach bhféadfá an gadhar ná an rud a bhí ag troid leis a fheiceáil. Bhí na giolcaigh tiubh go leor thart ar an áit a raibh an troid ar siúl, agus nuair a bhainfeadh ceachtar den dá ainmhí a bhí i ngreim bás ina chéile casadh an gceann eile, chroithfí na giolcaigh seo agus bhainfí ceol astu, díreach mar a chroithfí barra na gcrann. ag goil aimsir stoirme mhóire. D'éirigh leis an ngadhar rua ainmhí maith mór a thabhairt i dtír tar éis tamaill fhada. Ach ní rua a bhí sé an uair sin ach dath na láibe air féin agus ar an gcreach a bhí ina ghreim aige. Dobharchú a bhí aige. Agus is dócha gur shíl an gadhar go raibh an beithíoch beag fíochmhar sin marbh, mar scaoil sé uaidh ar an talamh tirim. Bhain an dobharchú casadh as féin. Shíl sé éalú leis isteach sa sruth arís, ach níor bhronn Dia cosaíocht an-mhaith air. I gceann nóiméid bhí an gadhar i bhfastó ann arís. Ach má bhí, d'éirigh leis an mbeithíoch beag fíochmhar a bhí i sáinn a cheann leathan íseal a chasadh thart agus na fiacha géara gearra a shá isteach i srón dhubh an ghadhair. Scaoil an dobharchú a ghreim féin freisin agus shíl imeacht an t-uisce a thabhairt air féin. Ach bhí sé fáinneach aige. Greim scornaigh a fuair an gadhar air de chéad uair eile. Chroith sé go nimhneach é agus fuil an dá bheithíoch meascaithe ar a chéile. Chaith sé in aer é. Rug arís air sula shroich sé talamh. Chroith sé agus chroith sé agus chroith sé é go raibh an dá ainmhí chomh tugtha lena chéile, shílfeá. Ach ba threise an gadhar ná an dobharchú. Is mó an teacht aniar a bhí ann. Scaoil sé a ghreim go tobann ar an dobharchú, agus má scaoil, rug sé arís air. Greim os comhair a chroí a fuair sé an uair seo. Cuir le béal an dá ainmhí agus iad spíonta. Chloisfeá a n-anáil i gciúnas an lae. Sea, chloisfeá, agus dá mbeadh cluas ghéar ort chloisfeá gig lag glórach truamhéalach an dobharchú freisin. Bhí an marú déanta. Sháigh an gadhar seilge a shrón in aer go mórálach, scaoil sé aon ghlam mór fada bua uaidh go raibh an chreach marbh ag a gcosa. gur chomhlíon sé a dhúchas. Agus sin é. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as.